Yn ysgrifennu echt dianta gyddi sio ag Darach o Scolaí Anluain gyda Eilís misio y fe yn haswyn sio ag hynny ag armaidi. Sio beth yn hyd sio lwn o'n hyd o beth yw hosi yn am. No, dwi'n styd at pwynt gwomwyd yn am ffogr hy. Ac am yr edrych yn siohan eich ni harl a Eilís. Na, bydd i dirig ddart i hynny. Ni ddart yn droch nos yn sio. Ta panel cantje o gynnu sio, dan hyd pan agos par, agos mor dyrba eisiau dara o Scolaí agos mor hagerlair eisiau nid ydyn nhw'n tom o bwr ylig. Nyr y byd sy'n sio, le hei siolti lior, dach lior brac, by'n angrac y fi. By'n sy'n spohos, by'n o waslw yn am ydi dyn yn dini, agos by'n tach am crweda. Fi i'r by'n ta Fómhar o gymryd yn sy'n cordynnu gyda gyda Ceir tag i'r ysyn lôn. So, sy'n iafod o dweud dawr syl yn ysgwyr yn eich. Yn fan yn yw, ta Eilís ni Anluain Colm o Ceallacháin agus Titley. Yn pwydile yn pys sio yn waidyn o hwyr rei, par i fi fwyd rwyf Darach o Scolaí. mhar do bhfuil. Tá túr an spéisiúil seo na híhann seo, scíneoirí anéagsúil. Colm ó Ceallacháin bhfuil aine mar dearscéalaí, tá rá rúsach dearscéalta faighte leis, I dtír vidish na meo a dús agus na dearnas réin óach agus tígan go se gobar úscéal fiáir. Agus an sin tá Eilís ní Anluain a Seisiu a thuaiscéal fidan seirse cúpla bliana ó hin agus tá gobar inis clíochnaí inis leis an darna buaiscéal agus tá sin na Seisiu an bhíonn se thugann. Chomá le cruasach eistí chomá agus nó Alan Titley liste le háirimh a méidir tá Seisiu le Alan. Ní chahamid leafrach lig le sinnis ach gohfuil chuile genre tríochtlaigh agus caite ige fiam se. Ní is am cádas ar sinnis. Órán, ní léana Well, good with the whole on the raid. Agus bid mahón. Grumad. An gael dus om le Eilís. Nuair a Seisiu fill in seirse I léirmheas is scríb, ag léirmheas is scríb Diarmuid ó Gráine. Luaise an choslacht is dói idir sihar Eilíse agus na scíóirí rúiseacha. Tá óginn si cuineoir na Franca chomá bine cuineoir Annic Renana I bháin agus beidir Madam Bovary chomá. Ach cé hiad nó cé hiad de chuid réamhtheachtaí Eilís? Ceist fór. Well, No cé léon tú? Cé léon. Okay, yeah, well, I suppose Luan gemenig coppa scríbnar nach beter dasach ja chomáis scríbnar over chu léman ar audition ar fadar nó mar léad fós choilechana na scéalte. Rud drogad ar bra le adan na mar tugar maidin mod an ús Jane Austen agus is an fresin. Agus néfá go bhfuil mar hidal aiberin as den chéadú scéal bhfuil cinne agus cinún sorta. Mar cinál manga. But so Bhí tréimhs na tríochtaí go léime na thuaiscéalta Béal leis na fada scríb. Bhí go leomrá scríb na thuaiscéal móra san íoché na ríre beidir níos múna na Feirste. So níor bhra an rud sin na riomh idir siad tá leabhar amach ná faoí chu ban, eisteach ban, no, a woman writer yn rydw i cyn sy'n rhaid aws nachrha. Si'n go roisid, wel, dar yn eisiau gwni groesid on, agus, so, ni hyn chwrhas chum. So, ach yn ei, just led at, smaen môr jam garden cap me ra, yeah, and, smaen mo chwi, agus go can sé pís go héal agus an sin an seoach na bhar agus sin chun se crota cíns alíonn thir an sin riad blion teile agus an sin ríis. So, just mar Eisham law an an sort of come on and Havian, the Painéal Chultúrlann, you know, John McGarvin, ni to check over for Valach, you know, because it's mile and black and a machatake, because so we. Yeah. Nor just to
go gahan sé pí a híl agus tin gnil se a wachna bhar agus go ó méid agus sinna siú pein an cinál nachtú. Tá agus ach smar bhéon ar fiction, seachas mar se transifrú, Tá am go le tá an eiste persantanis le sé teachta níos a sé go mór sa dreisnis ag dúirta. Ach sinnta ní sééis go níor níon seach a fiction ná mar atá sa fit go leir dí scríb nach scríá rilí san eiste person. Net scríb nó just go ná scríb me ód, cá viscar díana amachn seo. Ach tú cinn fan fiction tá séirse an nachhfuil sa bros agus ar bhealach, so go fóidir in os, beidir nó á gar go leir ach do go leir díile, so, Mas chuir mé ceisina se ar Colm. Híb na gearcéaltaí is dóid líon cuiúir na gearcéalaí Americanacha ach cid vín tá léad? Well, is toch Tá sé ag go más toch de hampingisteach in chudbá úidir agus het nó chuide chum agus leing arm ná légus chuile níhaí se gan éidir faoi le tá socha roiintá gascéal Americánacha bíar le feú tro bíana nos atá scríb anna héir ní bhile mar dearméin aine faoi leú mé Larry Moore an gascéalaí nuair scríbtí goúorcéal me sin nach gascéalt is tócha sam atá cáil banathe. Neadidir cén fághfuil agus ní Americánig go bháin léon gan áras ach neadidir beidir ghfuil an scóp beidir níos lethne cáú rud éigentá níl siad beidir cóchtaisteach in an téama bháin nó éon siomh bháin beidir so ach ar sin écleachtaach go maith mar dearm an beidir le trocha dá bliain an nós is tócha ar bhaile mar ríis éon scríór i nghaige lua ach lua mé seán nach mar húna gá chnósach úntaach gearcéalte scríbh agus margin siad san ceapan margin siad san se. Well, is ondúil go Seán maithna líonn seo ag ócad mar seo agus is trúirn nachfuil sé in fiáir níl seán ar fónmh ina ríide. nach camar a bhfuil me leis sin agus bhí sé go má. Drach sé téach sé béidir a gur an ceist ceartar ceist raggarta mar sin hen tasta do chuíach. Bhí sé go agus sí mé go gúnaí sa sríbnart agus béidir nachsríb se táháile sé cheappa go sríomh sé fá sa sasna sinna ceis go bach duine fó sa ceappa a caiint fao na planí fiú mar Agus an féidir ceiste chuirt faoi de chud réamhtheachtaí, mar ní duine go a ríide an le stíl amháin, le genre amháin, cad a líon tú? Ní léon fáilrúna gom, ar sesin. An rud bhí Eilís a caint ar úidir hang le bearm sa tosnúla húidir ná taingí agus bíle go rifá an dáin an machha agus ar nóid tú Jane Austen is mar a dúirs Mark Twain ar a léon si brainte go cearttaí chochail den níos as nuaig agus í go bhla lena chuigean hain ar a léon taisan agus it would have been better if she had been strangled at birth through Mark Twain. Ach, ní maiam do léimse leabhar aber léirheas ar leabhar eile a bhfuin le óide ua fásach in éiring agus buchalí agus an tear meiste agus an bháthir mar níl mechanig sin éile. Tá scéaltan a íonsin agus a líonsin síonsin. Tá bhí sin déiringse gonine íireacht ar áir léamh as tíocha de fiúla go leorcha. Tá go mar hapla Liam McCoil ghfuil an tuafás léitige agus is cuiine go Liam McCaint agus bhí pí an tuairis nar a chuir a ceisiú an scríbhneoid orpachtá agus scríbhneoir orpach Liam agus léir I meas go leor héile. Ní bhreatham dáil fé le héingetíobh son is mú an dáilbhecha gom braham le daoine as cearan íogsúla ar fud an dain. Tá sin
Muinte very hasafek tamil Galliano. Galliano in the word Galliano Sardina is out number 5. I did rock around thing at you've son Vine. I could go lane in the towns, but while the Tisha has tamil San Africa lane Giodas Horscale Africa Choma agus in Gugi Watiango sits on the Clushing me also. Each different which day so it's been sell actually Florida like lecture sell, Shaffish Leonard sell, Beg, Kung, Bourgeois Fay. Als ni maiam dear vash de Chóill, Scolaí, mar near Harlow Road by Samuel. Well, mar sin héin tá tú tá chuile genre tríocha tá chuile genre scríb agat ach bram go bhfuil an tíirse an tátabhaint. Yeah, Mar dún no sin an gur teidir leabhar fút an dain a brotha Titley. yeah, it's going your chat. You might have kind of remain or a Harlinshire. Wouldn't it not a himshe clichés of when the screen oil tagging Colm. As can counsel here the scariest is piece of merely beyond piece of tort, lefty every year scale the glass of fog, is thrown on the brag rain and a bay. As she's a kind of hot jocker as we should gar scale is scary, O'Connor, O'Fairline, 18 Bates, Macher do Camoga, Moo, Taderalish and Scale, Tan Talkney's talking na Aerodella, touching his jocker a gar scale is green now war scale. As she's a shoe so she's our ass, it's a right occasion himself. Sure, shite, gone wrong. Bon ha bar le job. Agus bí sé bhaid ní staachar ar bhátí nó chain chu gás chéad ciile bí na aon sa gearcéalt agus tá sé canú cúpla blian de do héile chu le letaí le mórscéal an á. Is fé le gearcéalt dá ásaíad a scirí dáman níos dearan á son. Dá bhí sin tá tíirse táchtach sí rá dá néireach daoine seo héas gearcéal ann, seo héas uorscéal ann, mar hampla feardána ar sé sin níormhóid sé dúis ar achtas, céanú a cáidir, tuis go nóir na móltóirí nach uorscéal a bhí ann, so nóir cím sé cin, cad is uorscéal, cad is gearcéal, rúda be his main. So sa bhéid sin tá tíirse harthaid táchtach darlumm agus go néanfá do ráród agus na bheith ceanú na buíomhhart na ar taisna. Is corcha go bháine sin, a sin an corcha geile an genre a legan síos fráma gan síar tá agat. As aber is le chása Eilís, fillin seirse chuir a gás. Is dóid mar dúir na réamhtheachtaí an na thuisceilta móra Francacha agus Rúiseacha agus Sasanacha, ach igen an céanna tá bhfuil tú an Jordanín an fráma. Wat speel nog te ervallig? Beetje goed horen in. Heb je een tomaat toch een beetje comme een soort alter man kennen. Die me gewoon iets moet weer structuur. Agus van daar de baantje wat we aan het land. Ben wonderlijk is we wonderlijk les. Ach kindse smine me gewoon hier structuur. Agus puur tomaat en is veel hard. Like als je maakt maar reërschiel en dan doet mij wat beter tomaat al in zijn de beter winter brief character zijn. Van mij hier en zijn die soort diptic aan. Maar ben smine met een ballig zijn. En dan doet mij wel dat pieces al beter door like kangle bísin agus na focail seo bhain le struchtú bhí me smín agus sort spragiad agus sort kangle like an am céannach ní len leisart mar sin cinál duna hú si dí thugan chunig arhheach si chun siad a dro an dro eileach amadí ceapan beidir go mína nó chu sinach mar sin héin sort bin se tasar an smáile mar bhealach a cí go daín go sé agus an sin sír se tíbar siige sin ar tamla an an hús an áirdín mar chéile chuirtú strofach an sin légan na fílí fastí go structúr just aimlín se mar sin so agus dí nó rud pátrún a mé gus gan inthar le godála chu dí fís rí just cos ní bheith se sunarbeidir just cáirigh se nó gus bit sásta é sin íonach éonar bhealach beidir nach seile le feiceán beid nach se netí chéile. Sprí sin ar bhealach freisin, an ní tú gur a bhealach go dúr féinna fao deire just tá sé an. Mar más rudí eile. Special chuir se fúna fillin seirse rís is na pátrún sinna amsú. Agus chur bheith ceis céanna ar choilm ó híh an gearcéil tá structúr sa teáin le í sísan sin ach ní chlíonn túir structúr sin ach ablaat. Ó híh scríomh na scéalta dé is anmhaí faointe is dócha le gearcéal agus
de hiocach beidir tedal de hiocach an tedal dois tedal éigen a chuig go bhaim mar an frás an rud éigen mar sin agus de dhéaningíirecht scéal a fahuair bonhir an tedal sin nó beidir rudí cho neafuiseach le beidir frás anú leach go cainte go mé pluiste go bhain de hir coléisteach le daine agus na 6 rudí ar bhas nó tréin fiú tapin seo é bhí ábhar cúpla gear scéal an sin insna caiintin de choráite bhí daine eile ach ar nóí an san ach craftíach scéal is dócha túsfuointe agus Mar sin saolín go deagan an charachtar dús agus an sin an plot agus an scéal. Braintse uaireanta hardach sé mar sin béidir a rís le charachtar béidir sto le héile scrín fiction bíon beagán éigen den írinne i chuidhán den character seachas beidir Allen mar leir sin ní eisceach dé ach beidir go mbeadh roinnt éigen de machhuiid character a réanos bunthe go scuilte ar dhuine sa saol bhíróil ach ní dóil an gur leor san caithfar an írinne a chasan nó a riastra beagán éigen le sin scéal beidir le teannas scéal a chathú. Well, gus ní síl an deasa go minic go bhíon mar chulra san scéal agat. Go minic sin teagan an tíir sin nó an áideach den níos ach bhíon an síl an cúra sa brúma go minic. Bíon ar bíon is fíor sin ach tá an gur luid go dagan roiint éigen in áineacht. Níos ba bhaile mé sin i cheappa agus go bhfuil leas beag éigen dóchais nó beidir is máin an leas beag dóchais. Ag dearad gach scéal mar sin an séad is dócha, bí míad a Chóill agus ní gáí héan rudaí go maith ach bí míad a Chóill. Agus chuir na ceisiil eile is faoi cuasaí stíle agus aber ó tá sé silir ag an isce nach líonú le genre bháin go míú bhfuil ó genre go chéile. Cín sin freisin nó go mín de stíl cin orta gaú freisin. So go mar an stíl go thoán ar an ábhar ar lé sin tá ábhar go aber caiigeann stíl é sin é leanúite ar liú ach tagann siad go bhistom tagann siad chúmsa le chéile ní hocarín agus go daon fiúháin aber tagann go leortas an scialta agus na hóscialta chun de splunk le fíorige mar hampla lábhlá eile tá fós ar díal is an son tá rain chuir na fáca haing se chun ihe le chéile in éon bhíos dul cholags ní bhíon éon oibe gom choí an bhíos an bé mar ní rud a bé ar chuinse so that is so just hanig dar an scéal mar sin so agus bhíos gom go cinál scéal nua a bhealchan da bhí sin cáilún an síl sin a leanúid so sin mar atá agus aber tá sa Bailús bríoch sin. But I'm spree sin agus well ní doing gur fiú leabhar scrí más píon na town deit can't do bheith fáil can tú tainmh bhaid as ach ní heagúil sé Feirste a bolú tú be tainmh can bhíúta dhéanam a go leor sé a meascil sa Béal hana an tus an choirdeach mar so sa bhéidir is tá stíl brainte go meán ar an ábhar an freagus go agus is mar é is dúláán fút héin chomá an scríóir má tá fáib réite go can heb go raifá siar ar an mar hopla tá uorscéil eile a chléigean cosúile lábhlá eile ach nadidir an fiúdom é scríb mar tá sé déanta nó beidir gnéananig go mún casas ach sin scéil eile má tá duine tuich an smáachta chu rothéin go bhór.
Like me go Eilís an ceiscéile ra. Bhí a chun si sa bheith chud glán bin agus bhí sé chuoine eile. Nu í hína chu so béidir agus anú ní se tanna a gúní scríbe tá is cum rá teann tú tá cin agus tugad se anámar agus tá anhaid éú an scríbnar smailin nu dhéanam le bheith éú go leorlóí agus achan sin ha rá seach camarrábin ar fálanna a dhéanam an scríbnar. Ní léon tá sin tucu fao dear ní léon tatar is cum ar bhealach go bhid seo glachan de sin mar smiling no the yellow. But so just right, agus beidir bin sagul me an scríb me an rudi ní he gon síl spéisiú. Ach sin go goran daoine spéisiú rudi chorneach ar chuoine agus go ben bailach ní mar gan éidir am gúni ach bit gír a hacht ar bhealach nachhfuil sean chatte fiú man an tábhar sean. You know, ar bhealach a cíns go me agus a hí stíle méidir okay, so I léomhach os áard agus taachtar rihim agus lehetí sin bheith cinál taachtar rudi cíns agus rudi cíns a túlata a defriúil a mi befal rud defriúil go puinte so a túl me sé defriúil gur fiú dhéanana so an anion gur anú níú a ben nó fin spéir a tá sena agus sin gona daoine mar a chéile gúnaí na rudí hálinn scóp agus Scrub me cheiscéan a fáil an sadomasochism thosaú man tú pléisiúr chéanana as chud céad as man muide. Well, ní haithníon an túsan fóisislum ach go háirne an pápi ar bán ach go háirne sin rud chur an agnan dáhain arm agus tócha beidir nach mé a bhain gur mar sin atá a gam sa bhain. Níor bhaidin tas nó amach ar réon rud is scríomh gan is bans muoine a bheith a cheann no ní duine mór mé a bhreacinn tíos nótaí ar feicneslí, is a cheann a bheith sé agus é scuite go leor cham ar fápéir ach choús tá rud éigean díos an creathleach sé mar a deireann éascaíonn sé sin an slí, níl sé chópíonn bhar a níos san. So ní haithníonn an tútan, ní haithníonn sé leom a bheith ag chur síos céadréacht is tócha. I níos san tá sé éasca domsach ára. Níorthain gur go an taine básach tá sin éasca níos taine bhí le gachréacht agus is má an a bheith ag géirigh mar géirigh casa chur in nabartá. Agus a grúsach dearnach leis sin réile wathach tá sár gearcéil den sin, ach tá gearcéil bháin éagsúil an godéile an gearcéil atá gearcéil bhfuil Ceallacháin mar charachtar an agus Flann O'Brien agus leidir sin. Déir go bhaint is brí sin? Ja, bhain is tócha tá beidir go sé léigh daoine an mar óntaach sin le Anthony Cronin Dead Dorney is scéal chuid síos chuidmhar ar scéal Patrick Kavanagh agus Bromdan a Bacháin agus Brian an Óláin agus an geala bhí anta go léir ach faoi mar duine chuidmhada le srá agus saoil na seacaí am lelí agus bhí gachéan bonhéir tu an óil más féidir legan Cronin réúint. Ach chuil sé bhaid mar an tócha an sin agus a rís chun tháinig Martin O'Kane seach leadar a rís beidir gur léas ó réigen Martin O'Kane ag chur síos ar an Béal bocht agus ru an sin amach dúis beidir gur Martin O'Kane
in even genau is doch rin clubbing nur hegen dale hannig sé maach agus Martin O'Kain says vi says egen kain de Johanna ene begin so stoker gur be sprag rod mar ma holieflich an rudder fa ha begele ach ja vi sé spriúil agus is noi bri an no ben fan o Brian Féin is toch Echen is toch an schrí an chéadcéal bhí gesisiúd nuair a in a character in at swim two birds agus grafití séile ar an scéal é féin so bhí chuidéigh de sin go raibh character fictionúil agus character starúil Martin O'Kain agus Bonaparte character an Béal bocht agus iad i ggóir na chéile géirigh ónú aláin a chlí. Agus lútún an popper bán os formach agus ma cháin bí ní smó na siroáin os ma chór sa blean nátiké dis mar an seaachting an spásbán an popper bán sin ach bhfuil cúpla ar bon sa fiáir nó éon de bháin. Éon de bháin den chuid is smó. Dí ní dáim níting a bheith multitasking mar léabh ná níting so is toch mar luúd tweúd orinthe tá má golóirbéidir ag séú well sin mar haíine bí deachar orinthe mar a luig Eilís tá sin is éasca béar éú an sin óireacht ag gamanta ach is toch orinthe ní hagan an inspiráid so an íireacht seo dhéanas cinenne nó beidir gur nach raibh rógam clí leis an éon scéal amháin agus dá sé th cuimse a th tréimhse míana so is tócha bhí áarm gur raibh mé an ón níos a chur leis an scéal agus beidir i héile carh trúgus i héile de flotta bheann idir cén fiúntas tá ann ach tá áarm tríad bhaint as rud difriúid ó scéal gaiir na stócha. Chumén cheis céan is ar Eilís an próise cínar go plagad, bí tú gobar níos mó ná rud amháin ag an áú. Tá bhíoch rud amháin ag tuar each bhí cheis Dead Dónall chuir seo ionta Sarah Allen an glas nó an glúise táchar le seo stíl Jane Austen atá an there the Street. So Dead Dónall? Dead Dónall, yeah. So fecin sin fan ar le mé sin. No, but tá an there like Anthony Cronin agus tá agus dí Queenán gur sríomh gatain in cinál sin bear agus Anthony Cronin beidir de deire an rééis sin ach níl sin nach mar bhí rud death, yeah. Bé agarthóir Jane Austen a chuir slacht ar a chud béarla. Okay, well, yeah, actually thought you should later. Ní lé an stíl grána. Okay, after then go rá, fhín bhart Cleveland, but rála an tálaíocht a bheith agam atá an bhart Cleveland agus freagra chuir is ceiste bháin el chuirtún faoi the réamh cachtaithe. Obviously, lé an Martin O'Kain go riamh because, agus an scéal ar aon scéal is breáil na ciúsin chríthrí. Agus cloisianta daoine rá, ó siúd ban Gaeltachta, is badó, agus obviously, níl an síl mar sin do dhaoine heile. Ach, tá bhí sin tá féidir am mar ban le mar ban carproch beidir bí tú a sichiste láháin agus tá tú ná na crímní sin ar fád a bheith agad ná mar an ceart a hí, le ní bhd bhhaine le bheith ar hiú sin chríir, agus sin mafar flusin tú daoine rá óhfuil chun síal áhí bla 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 sin táráí tá sé fá cúchtach a just an chuige níhhainn sé díra leis an áit san nám sin agus tríim sin ítach gur se ná nó a sríomh san ná agus ná sin ach go tú ná Tá bhéann si brethir a leagan sort chuirsí go se ná beanúisteach ar chuine sásta. Ok, sríbí chála a rud spéisiúil ná Tá me cho fada sríomh an leabhar ná gur thosa sé scuid has a pí géal amachchas an lár beidir mar de tú scéal amháin, so tá bhí pí sa lár agus tá sé sin gimacht agus tá metre tá sé sin sort scéal an hain, so beidir ce go fannach pí a bhada beidir meach cháir sa tréimse so mar rion mit an am thar na leabhar nach me se chunach mé sé. Ach bhí tú go Ashtígus ar Ashtí, well, okay, with the other fad, yeah, seachas, yeah, gnéigen. Well, níos múnis nar íirtararm sin marrod ach ní me chuirsteach, but dinna manam na písi sin gweil le anam na baheis na
na bahí sin is sríomh so bach bliantan Harry chéile bach níos mó le sríomh agus bhíon méid ar title in leir sin ach bhí ámar ag gneall méid níos mó rudí rialtas sa Times ach tá sé dachar bheith duine annachchud rudí le chéile ach má íortruirt rudí ana leirbhas na cíns níú Pas sé go dat bheith ar a gcóí agus airí tú má dúltaí tú nach níor ríisteart tá sé chum agus. So yes, bhín sin go das mar bín tú ná bh díana ná gear agus a chrócha taas nuair a chathaíon is féit chuice bob le sríomh sa lá agus tá sé sin so spag sin ar freisin sin dhéana. Agus Alan, Jane go bhfuil an deas of the force in a fashion for look. Tá, agus an Chultúrlann mór ímpel, chum mai céanna. Aber an ceiste bhí an choragad stóim ná an míon cadéon pátrún léile ní léon pátrún ach a bhain má bhíon uorscéal chuir a gasnú leabhar gearcéirte nó leabhar le chordíam go chaim é dhéanamh chuiring Róm méid ar leanach iscirí leis sin de heachtain, ní naigil leiach leis sin de heachtain. Ans péral a hálóch bheoh sin dianta go rivier an seachtain. Sin an Titley bháin is cuinnam Chóill a fuidas a churing ar bhic léin go raibh céimarsúlachár sa mise tosnaigh an áidéigen. Scrí leanach an san scrí leanacha sin scrí leanachaile agus gabha sé roiige ar gomasa agus cuinnam beithnéis le LGBT ar starí sasnach lé agus hágar sé mo an Anluain le níl se Chóill agus hí fergar a bhíteir mar bhí scrín ó eletréisi le an síos mar jaall ar bhí star hasanar le scrí agus bhain mo rinne le star go Garamáine agus ar sa téileach déananig bhí go té agus sé níl éon sa go ar star hasana ó nílar sé sin ach fála móid mé. Dúirt sé chuid mé bhaile an tránóna san as thosaí bheith scrí. Agus ru dtíanú sé tosnú scrí agus bheith fálam dúir mar bhí sé scrí. So déanam tú chorchaid seachas daoine bheith fehebh le go me chun nud go léir réamh dhéantacha. So sa bhéid sin bíon scatar rudisúla faríir íirtarart léochtaíúir dú íirtarart alta scríú íirtarart písa caiiti an agus tócaite sin án. Is maiile mé dhéanamh ach mar sin héin de bearnam just go dtíar bheith scrí scialta nó dáanta nó drámaí nó eisní nó ar an taisan péad bheitchan ach faríir bíon éile bheile a chuoine canú dolamach as madarí Ceallacháin agus sin goláin. Well, cuairtear drochóirla go minic ar scríbhneoirí agus deirtar le darlam héin scríb hín rud tá de hímpel lo de haid héin ach is minic gur spéisiúr bhádain ar scríb an scríbhneoir hín rud an nachhfuil ina haid. Ní léan stoilm tá scríbhneoirí ar é dhéine sin John McGahart mar hapla bhaintse le naí héin gearcéirte agus uorscéirte agus mémars mar sin dó. Ach tá scríbhneoirí eile J.K. Rowling cat an Harry Potter fantasíocht ar fad. Agus go leor litríocht ar fád, tí is fantasíocht ar fad tá gceist leis. Agus a ríist caiintear chóirlach ar do riine a ríist ní longur fiú de scríbhneoirí bháin chóirl ar beúir de scríbhneoirí eile mar súdána Feirste. Agus gwynwyr dyn dŵr sgrin oed Frankach costostóim bhí agus dúirte éis leis an gáin leis na lochtaí atá daoine ort. Sin éislo. Glachló stachad a chrí, classic chuúd héiniad, an sin foigiad agus méadagéad, mar sin an tainrod ma a bhuiine le tain an tainrod senú, agus bhuiine sú tain captaige. So má deirte leat gwyil tú mar seo nó mar siúd, well, Bí am. Gafaráid, ach sin cin so, yeah. Eigenlijk heb ik geen Eilís wie taí is scríb hímplar a haí nó tíh mógad a haí. Ja, tá me níos cos leis a daine sin scríban tíiste. Bhí me cuiimar Joyce an sin ar luchtú freisin agus Proust. I mean, níor scríb go organ na scríb nó mór tí mógad a haí agus. Look, sé cinál ní dóngrúda sin féad leat áhrú, sin grúda sin a sé chud go an náidir a bítar brenn scríb Ceallacháin nó bailach eile. Bhfuil méid ar nochtú mar sin nuair sé a haí héine tú do nochtú hin ar bailach nachfuil? Ja, ach má dhéanta mar fictioné ní nachta bhfuil obertá. Agus, en ar an lei agus tá neir sin rudí eile gceist leis nach ar an lei. Agus rud eisteach a bhágan an sin, mar achna tú go leir, agus tin tú darmad an irid cead a hána rir tú héin, so fiúd an níormhí ar bit ní bhecha agad finám agus gominnig nó den an tú chuirsíar. Credan tú, ní credan tú, bhechtú mór tain, so níta an ceist sin a ragart, múl seo bonna dhéag a blinte. Níl sagad níta idirrealú ceadid na rudí bhí fír nó a rudí a hála nó a chonig tú nó, so tá cinál ach
Yeah, I suppose she can or the smile of a lay, as we see. Basically, she even can what come out at the lay, fresh. Yeah, whatever. Yeah. Well, Brown will Eilís mar sin I guess go mór in Yorkshire the Chultúrlann sin. A sam céan feice mo gomri corca sa gúlra. Anim corcan sin, anim áitichaí gorca agus tá sé antáda go nach bhfuil chu síos seo ar de chathair. Sé stoch cé nach luam ach go fioránamh áideanamnach is fear sin en arís is sa dóid sin time is scríomh faoin rud gohfuil taithí gom air ach arís fiú más cúlra má chúla legáanta féin atá gceist is tócha creid féin go bhfuil me buint ag buint casa ag an as nó go fiú sa gcearcéalt ach go háirithe creidim gur bhfuil gá leis an sais dígan seo an climax seo fiú ní gágar in neir an scéal beidir gur dús an scéal a tharnaíonn sé mar in neir chud bhaidim scéalta féin agus beidir is de heisna a tharnaíonn sé seo ach is críoch an chuiléir an bheléir oscailte atá ní fis beidir dom héin cad go ddíireach atá luigh deir an scéal ach sé ó heh so sa chuí sin time ag scríomh ar an rud go bhfuil mólach ar i mbealach amháin agus tóch an sin tá agus tá scríomh bit is toch an dó se obair ar an nó séú ar an levéil sin táú chuir de chud saolaíocht is deacham so an buinte sin roiig táú crothú sé nach andá fiú más cúlra réadóil atá. Well, aber leis the Giolla tá pictúr go chorca crothí sa gúlra an aonanta bhfuil cinál níor raibh beag dógus á láidir ach go bhfuil fúnart tafad ágáil go chorca le a lín sa freisin. Sé beidir réhfuil bhí bheith chohfuil bhíonach san ach ag an céanna sé is maithim ní chaithim mór an am riamh ag déanamh an carsaíos fisiciúil ar chuoine I mo chun scéalta. Is maithim beidir carsaíos éigean a dhéanamh ar suíomh an scéal nó go fiú an aimseir. Rud just cúpla stroke le mar fúra sé so sin is ní bhain carchapaí ach cún charpaí sto gur thna blianta tá sé tá bhaimar agus tá na héanáis rá dáidir caslaí beaga agus tionscuil agus linkshort na héan ó so sé sogur chuil sé bhaimar an sé. Agus a gás Eilís sin braham go bhfuil cosíán ar bhlún ar bhlúnsa ar haid síl. Well, bhfuil tuiscint anmha hamsar mar grimise me hí sa tíochan céan le Eilís san líon bhega. Ach braham ar bhealach go bhfuil tafada sin freisin ar síl ré héin. Os mailim go bhacha tú bhéidir sin agus beidir bhacha sin ag gceist freisin a gona go ní mailim numar chuirsí sa rudaí ach just leis ní beag ó hí bhamate ach freisin mar go gréidir mar bhealach nachthúil an duine ní mailim rá rudaí sanám sin déanú ex an bealach seo agus freisin fior turnach conversation ar léim daoine go háir beidir daoine beag ní sin ag cheapan ó bhíonn síl andífil nuair sin agus tá sam go rá an éar an lé a ríist ní cheapan go rath an duine a méidsin. So it's maidim beidir gur tafad ar líné trechas. Ní smúna áit beidir mar tá me ó híh áitide ní me darcha me dag me áit ar tóigi me chéannach chuir se bhád ní se chu bhíle airim gur down in ar fad agus barlam down in widim ná an down in ar óigiú me. But ó híh amate agus glún agus daoine agus caiite agus préine agus leidir ní bega go as ó híh amate.
Well, tá tíad an clíchan is a bhhailm ceiste chuirta an cedar bú tú gobarnis. Ní me chunne sin ar an. Okay, well, tá bríon cedi. Well, tá cúpla leo le teachtamach, John ó Darach, John eile, le teachtú éisio ar eile, agus tá cúpla sin rá bíon rodéigen dar liom a gcónaí ar na bíráin mar a dtíorfa ach is a gobir cinál ar dhearsialt táim ach le férin tá mé gobir ar ábharach a dúil fé láir so chun sin Paul so del an tá leach ach tá bíon nótaí a miracle gom cabhail sin támar fad ná ní nótaíach mar scaoinam gur ábhas sa caint rodéigen na dú gur iníonam a chur rodéig na glínachom agus céad fan áiscrín tú síos a leabhar nótaí a bhíonna na fóca so bíon sin so bíon sais píosaí beagaáil bhós agus chun tú son le chéile ar son i leabhar ach tá cúpla uairséir mo chaigean agus tucha siad le cúna rééis so sin mutá a tuh mu sin íon chud feice le rá. Ar agla ná tárlóch sé tá go téach. Agus Eilís tá leabhar cíochníad nó neolda chuí a chamáile sin dearan bú tá ar géad an eile. Yeah, well tá ar bhealach an samar tá rute bhfuil bar a pedal aibar mar deirtar cin agus cinúntaach a tá pizza shop. Sin leabhar trí. Well, yeah, okay, thosa sé mar réamh scéal le seoirse, so tá an dram céanna sin beidir chuúbli an na rive ach an sin chonig me gur a Ceallacháin dúirtaí cinnlumm bach sé spéisiú breanú siar agus so tá dáirte lo me hana ach rinne an sin atra tá bolach seo peidí agus éú so tá rud just idir fád chéile cé go leanan siad an ná ach sé óhór mar scéal. Cúpla focail is faoi éú faoin leabhar tá. Yeah, okay, well, okay, leabhar is good sin a tátíad amach is tócha gur caiint ar Joyce Béidir ó híh ní ábhar ba mín special different ach beidir mar deag de Porsche the artist so méidir scoil duine an den chéad chaíomh ní soscatí ámid cín slú fichití nó beidir nuair a tintar cinnig rud imacht éalú áfar rud a cíns so an síl an scéal sin agus ní léon wacaí denta le Joyce ach just go an tám céan agus anú beidir goach coppla rud beag just mar joke chum héad go bheice agus cinean hánod málacht omná difriúil sin just joke ní agus sinna leabhar tá. Sinné peanta tá mé déanana obair ar inis tá sé begnach. Agus leis sin ceann sí seirt an sin ná PC an a héan dá híomh sé sí so tá híh tá rudí gachrodí le daibreach tá sin an ceann spuide siar hir in níidir chuigenaí so níos mí dátaí in fiction but bíon cuií tá tú caiint ar síl tiismthir an free character mar so rénos tá newspaper mar Lewis John McGahern bín tréimh sí amaiseach ní léon cheanna ag a bhí cho fada sin a tá portá tá ru sin an agus mar an síl a bhí agad agus ag an duine ag an character seo agus mar a haimí a bhaimar agus mar a chaann siad smach nó beidir an siad smach arás brathar naún sin a bhfuil siad agus mar sin agus so bíon an rud sin bhain chuint ar ghoine síl eile agus bhfuil sean difriúil agus arí tú tan síl borgéiseach bla bla a nach ní léon ólas aga mar le sríomhí agus tá daoine tábadí sídam táúla gur féidir sríomhí rudí nachfuil lán le heachtrú ach bhfuil achtrií doga an chuid agus of desperation nó be rudí a mé tragótí carchan ó whatever. Ag mar den Colm tá fein go bhfuil tú gobar ar uaisceanna bhil begarín scethe? Bánathe a rís le scuilte ar ghearcéarón chun os dearnach a rís béidir de cheall ábhar eile a bheith mar cheanna gom de cheall saoíochta gur riad mé ar ceannas na ghearcéalta ceanna chuig a bhaim orm Níon cean ceann? An ceann an teidir scéal an ceann tá bunathe is éire a hálathe éar a faoi dheachtóireacht so ar chúis go séige chuig an cuinceap sin a bhaim marm so hí mé go gnéan íireacht an rééis sin arbert ach le character dit chud smó character difriúla so a rééis ní héanrad nua sin bí kaint ar 1984 áhfuil agus mar son ní léanad nua nach an rud
stimúla faoi an cinál sin fiction distót bach méidir na daine féin agus ní an gúra. Agus cin reachtas leabhreach an Tásúla go mé tá dréamh scríomh gom so béidir sa bhí nó fé le súla sin, be súla le uisceil nó ó Colm ó Ceallacháin, be súla uisceil nó ó Eilís, be súl go ríomhthart le uisceil Alan óró. Agus mar sin fog mu sinne agus le mu big mu disisi go ganna. Seo an das inis ag leor brac. Hí na scríbne le seo chu si a teart bhain dtíú seachtain ag das suine lón sé an aisce. Né héidir a dom agus lón sé an aisce. Chhuiile sef sinnig fetrí ursceil gur gealta go leor brac scóran fóbal so caiisi a bheith teanta. So na scríbne mar sef le hé an lón sin bhfuil am tíra ar nachhfuil leor brac nó fóbal an magad mo fia ag máú gur ha duine ar bí ar bailtha bí amach I cicil maidí. Agus tuig slíú leor sin faoi éire faoi eachtarart mar an sem maid nótaí deit. Agus hí le rithim an achtaíad hí gom sa chuid a daid saine bus ag Feirste.